যতন lamsogo borong nai mo YouTube channel o tini to busungni din sini tripar rok to tini khas khlai busuk rok manelayo engkai khaklai norok bo tini ni pura din no ko tini ni din festival ni din ta bisu ni te norok pura din enjoy khain hnai sungbo no ko enjoy betamo okra sakra rok no khulum lai sing to pura din tini hake katinai sini relative rok nok rok thanai ga ama babu rok no khulum nai tei ko oma sabu nana sungno ko thana mo sung jaki jawa gesung to hake no katinai ye khaklai norok bo hake tini ni din katiwan hnai jung sarigo thanai nana songna rogo berailainai awan chanai nai papa salai Từng nàng sống nó có phải cái thân này bây giờ này này mai cha này tay cái khung môi nó có phải này engkai khakhayo nok joto no jung haike manelai di joto no happy buisuk tinini buisuk ni din engkai khana phang to bosor poila nongkha khakhayo nokbo gang kurung tongbai di enjoy khai tong di